History mɛ cɛ post yɛ jɛ ɛ history duŋ Blue House. Ɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Blue House cɛ post kä timeline dä. Ŋu lɔ rɔ biɛ kuɛn ci ram ŋu yi kuɛn. Cia thurɛ kiɛr kɔ nɛn thin. Jɛn ɛn thurɛ kiɛr tɛ thin. Jɛn ɛn thurɛ kiɛr tɛ thin kɛ degree dɛ mi cɛ lar. A walɛ mɛ kɛ ti cɛ lar. Ba kulɛ kuɛn. First bä ruac kä duŋ Gatwec. Gatwec taban jɛ wen nɛ ŋän cɛ ruac kɛ jɛn cɛ ruac kɛ na kä Jubɛ. Ca jiön nɛ jɛn nɛ kɔn diaal kɔ kɛ thikɛ mɛc kɛ rɛ Blue House waŋ ni guamä tɔt thin guamä duŋ ti jɛn ci waŋ kä Blue House. Ci waŋ ni guamä tɔt kɛ kɛ nɛ jɛn ci waŋ according to video dɛ. Kɛ video dɛ jɛn ɛn ŋa cɛ kui̱ ŋɔn bɛ for a future reference. Cɛ wä waŋ ni guamä duŋ ti nɛ kä Blue House kä office a jɛn ci waŋ ni jɛn a jɛn nɔ. And my information, Blue House cɛ waŋ. Cɛ waŋ kɛ liw Blue House cɛ pɛt Blue House cɛ waŋ. Mä ba Blue House nyɔk a tuɔni Blue House ni jɔw mi a jɛ lɛ ni jɛn dä di pany. Gatwec cikɛ ruac, cɛ ruac kɛ Lol Gatkuɔth, cɛ ruac kɛ Nath Gatwec Minor. Gatwec ca nööŋ la bi wä jɛn bɛ la bɛ gua̱a̱ bärɔn ba lɛ yuth ci yuth wä kɛ bärɔn kuɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca bärɔn ca lo̱o̱kɛn. Kä thil ram mi guɛc kɛ kɛn ji̱ kum randiɛn. Ma dee kɔn ba criticize tɛr jɛn Gatwec. Ca ku nöŋ puɔ̱nydɛ ca jakä ɣöö jɛn ba pey ɛ kumɛ, and then bɛ nɛy ti kɔn te kä social media bɛ kɛ criticize kɛnɛ nyam ya thi̱n. Mi cia nɛn bä nyamɔ cä kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ duun kä yɛn ɛ nyamɔ. Nyam mi ri jiɛt ɛ pany ŋuɔ̱c na attack bä. So nɛy da̱rä wä tɔ ca kɛ deploy ji̱ kumɛ cɛ rɛ mëë ca kɛ lɛl. Te go̱rgo̱r kɛ te thi̱n. Te maktaba yɛn kɛ te thi̱n. Ca kɛ go̱r ɛ go̱r Gatwec puɔ̱nydɛ ba use kɛ jɛn tɛkɛ naath kä social media kä tɛkɛ nɛy ti kuɔɔr kɛ jɛ ti ŋuan. Ba use kɛ ci bärɔn ca lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba Gatwec ba lɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Ba Gatwec ba lɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Luaŋä gua̱r ciötdɛ wun mɛ cɔal ɛ Gatwec, kɛ raan mɛ nyin kolo. La kuec ɛmɛ ciöt guur. Raan mɛ nyin kolo la kuec ɛmɛ ciöt guur. La ŋa̱c ri ci la kuec ɛmɛ ciöt guur. Gatwec Kaŋ Dhuɔr, yes, thank you so much. Thank you, Kenya. Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca no̱o̱ŋ ba lɛ use ɛ kum bɛ däl bärɔn yɛn wä liɛŋ jɛ lar yɛ mɛ run. Bia wä jɛ la thuɔ̱k. Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca nööŋ ji̱ kumɛ kualɛ use as a bärɔn. Ku ca bärɔn ji̱ bärɔn fail. Bi da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni wä bärɔn ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ control kä social media. Ŋa̱c kɛ ni wä nuɔ̱ɔ̱rä ba wi̱c jɛ ni mi ca bärɔn naŋ kɛ la nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ thil ram ma bikɛ lat news ni ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä bi dɔ̱ŋ ti kɔn in ca gɔ̱a̱r ŋäc kɛ kɛn bikɛ tekɛ riɛk. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ naŋ ɛn ɛ ti lar kɛ thuɔ̱k. Kualɛ go̱r a bi na nyɔk kɛ, bi na ruac bi wi̱c na nyɔk ŋa̱r ŋa̱r. So ca Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca jɛ, ca pey. Kɛnɛ ruac kɛ kɛnɛ mäth ram ɛ käm jɛ information nä ɛ PG Machar. Ruac kɛ kɛnɛ PG Machar, kä information nä kɛ ta̱a̱ kɛ evidence nä. Kä ta̱a̱ kɛ wunɛ nɛ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ ɛn wunɛ nɛ gua̱a̱ nan bi gua̱a̱ bɛ ram mɔ lɛr jɛ ŋä mɔ bɛ ŋäc jɛ kä jɔwdiɛn kä bɛ ŋäc jɛ kä record rɛ kiɛn cuɔrɛ diɛn record rɛ kɛ Gatwec. Bä kɛ bi play one day. Nä now ɛn tɛt mi cɛ video this month, cɛ video this week, but mi gua̱a̱ ben kuɔm mi cɛ tɛ kɔɔru. Ji̱ raan ɛ cäŋ ban gaat biɛ kueth mi ŋulɛ la tɔ̱ɔ̱c la tɔ̱ɔ̱c ɛn jɛ. Kua̱ lar yɛ lär kä wä nɛnɛ. Ca dee tekɛ bärɔn mɛ niw mi mɔ young man, bärɔn Bol mi mɔ niw mi mɔ young man mi cɔal ɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Lɛr ɛn ɛ lɛr kumɛ, lɛr ɛn ɛ lɛr bärɔn Bol kɛn lɛr wurɛ mi cɔal ɛ Lool kɛn ɛ wur mi cɔal ɛ Ruey ɛ Gatkuɔth. A jɛ latdɛ ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr mi ca kap jɛ rɛ pany ji̱ Jubɛ kä wä nɛnɛ bɛ lɛr ɛ ca lar ɛ bärɔn bɛ lɛ bä continue. A jɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Ɛ kɛl mɛ ben ŋära ba bɛ muɔ̱n yɛ clear kä yɛ. Ɛn ɣöö tɛ jɛ cuɔrɛ jɛ ciɛɛr mi bi lar cuɔrɛ ciɛɛr mi tɛm mi liɛp ɛ thi̱n mɛ ŋä go̱o̱r ŋäcdɛ ɛ Gatwec jɛ information ɛ kɛ nikä. Kä ŋä mɛ ruac kɛ kɛ ji̱ bä, exactly. Cɛ rɛ mɛ cɛ ruac kɛ kɛ PG Machar. Cɛ rɛ mɛ ya thuk dɛ nɛn kɛ PG Machar kɛl. Ɛ jɛ lat ɛ mi lɛ rɛ. Ji̱ ram pay ben dɔ̱ŋ mɛ kiri thurɛ nɛn ɛ gɔaa tagɛr. Mi yɛn ɛ bä wä mi cɛ bi la duɔ̱ɔ̱r a la dee jɛ. Ɛmani ciök kɛ tagɛr in tädi mɛ. Yɛn mi can tagɛr. Kɛ wä tagɛr. Let me look. Ci ram mi pay ben ɛ kɛ wä ji̱n bi ji̱ wee bi den jaani kɛ jɛn ɛ kä page dɛ bɛ cɛ post cɛ na thiec. Kuɛ a jɛ lɛ guiy ni na ni nɛ kɛ jɛn ɔn kɛnɛ PG Machar guiy ni gɔaa ji̱ ram mi ti kɛ diɛ wɔ. Jɛ nɔn kɛnɛ PG Macar, ma ŋäci PG Macar. Mi la bun nɛ wan Awil. Mi la bun wan Awil. Täätɛ pa̱ny ŋänä bikɛ wa Awil. Kɛnɛ PG Macar diɛ wä jɛ bikɛ wa Awil. Diɛ wä jɛ kɛnɛ PG Macar bikɛ wa Awil. Kä diɛ wä jɛ Gatwec Kaŋ Duɔr bä. Bɛ kɔn jɛ. Bɛ kɔn ca wiaa bɛ dɔ̱ŋ mɔmɔ duŋ Jubɛ kɛ duŋ Awil soon kɛ dɔ̱ŋ bɛ wiaa ca mɛ banɛ lim. Mɔmɔ duŋ Jubɛ soon kɛ bɛ wä Jubɛ soon ko. Ɛn i̱ da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni wä dɔ̱ŋ ca bi ŋa̱l expose dɔ̱ŋ bɛ na ŋa̱l, bɛ tekɛ ca bi yɛ bɛ na ŋa̱l disturb bɛ lac bɛ ŋa̱l disturb kä bɛ na luɔ̱ŋ kɛ bɛ na convince. But bɛ na mɛrɛ raan a iwɔ kɛ bɛ na mɛrɛ jɛn a raan nuɔrä bɛ nuɔrä kulɛ convince. But my friend, mɛ ci pɛn kɛɛl kɛ ŋä. And that's my job kɛ intelligent wä bi dik, bi dik, bi dik yɛn ciɛn a thurä du mɛn. Cɛ jɛ kuaya mɛ kuaya mɔ follow ne wurin cɔal ɛ. Gat ni kɛ Adith ti thi̱n ɔ. Wut in cɔal ɛ lap däman ɛ Lo̱l Gatkuɔth ni gat ɛmɛ Gatkuɔth cɔal ɛ di, give me, däman Lo̱l Gatkuɔth ni Ruɛy Gatkuɔth. Mëë kɔc ɛ follow Ruɛy Gatkuɔth mäni hotel ɛ nin ɛ thi̱n ɛ mäni gua̱a̱th mi thi̱n ɛ mäni jal jɛl jɛ ku car. Kärɛ ŋa̱ dhalɛ wä bɛ follow ci dee kulɛ ji̱n. Ci dee kulɛ ji̱n. Gatwec Kaŋ Duɔr ci pɛn kä mɛ kɔn ɛ ji̱. Ka kɔn gak ɛ ji̱ päl gak dui̱n ɛ män da̱a̱ la kuthi män la gak gi̱i̱ män. Ɛn ci ŋän ɛ ciɛk. Ɛn ɛ ŋän wur mi yɛ kɛ ji̱ ŋän ɛ ciɛk. Päl gak la gak ni nyin ɛ män kuëth kɛ män. Yɛn ɛ jiɛ yɛn ɛ ci jɛ muɔr yiëë luth. Yɛn ɛ nyi muɔr yiëë luth. Yɛn ɛ ciɛk dee muɔr yiëë luth. Kuëth kɛ män. Ɛn cä kuëth kɛ män. Kä cä gak kɛ män. Dɔw. Ɛn mɛ cä gak kɛ ji̱ mɛ. Diɛŋ a yic gak kɛ wur i̱ tëëk kɛ du. Diɛŋ a yic gak wur mɛ deel mɛ ŋäc ŋuar i̱ tëëk kɛ du. Cä i̱ dee mɛr kuëth. Cä i̱ dee mɛr kuëth. Gat dämaar kä gat dee i̱ dee mɛr kuëth lakin bä nyin ku diaal ba ka̱m ram mɛ gua̱th tɔ̱ i̱ thi̱n dɔ. Gua̱th tɔ̱ i̱ thi̱n dɔ mɛ gua̱th mi thi̱n ba ka̱m ram kɛ diaal mɛ thi lat rɛ mɛ ni communication wä ni kum ba ka̱m ram. Ko ciɛ go̱rɛ ko can tekɛ lat kɛ mi ji̱. Cu pɛn ɛ rɛɛt ca loc. Lap rɛɛt Nyaluaa ca loc, ca bi wä thi̱n kɛ rɛɛt nɛy jɛ, kä ca loc, ca bi wä thi̱n, rɛɛt Nyaluaa, ca bi wä thi̱n, rɛɛt Nyaluaa kä Seattle, ca bi wä thi̱n. Lap rɛɛt Col, ca bi wä thi̱n, kɛ rɛɛt Gatluak Col. Lap rɛɛt Nyaluaa, ca bi wä thi̱n, rɛɛt Nyaluaa nan, ɛ rɛɛt nyaadä. Wä Nyaluaa nyaadä. Nyaluaa nan nɛ nyaadä. Rɛɛt Nyaluaa cɔrɛ wä thi̱n. Palɛ jɛ ɛ cɔ nyaadä. Ɛ jɛn ca la wa thi̱n lɔŋ ɛ rɛɛt Nyaluaa. Cɔalɛ duundɛ rɛɛt Nyaluaa kɛ ɣöö ɛ cɔ nyaadä. Cɔal jɛ rɛɛt Nyaluaa. Yɛn ɛ diaal mi wɛ jiɔŋ rɛɛt Gatluak palɛ jɛ. Yɛn tekɛ cäŋ kɛɛl cɔal jɛ Nyaluaa. Ɛ rɛɛt Nyaluaa palɛ jɛ cɔal jɛ rɛɛt Nyaluaa palɛ rɛɛt nyaadä. Nyam in tekɛ kɛɛl cäŋ ɛ nyaadä. Cäŋ mi la kueth ɛŋ ca la kak kɛ jɛ. Ko cɔ nyaadä. Ko cɔ nyaadu mi jɛ i̱ kueth bä. Yal ɛ ruac cäŋ kɛɛl. Nɛ wä cɔ nyiir ti. Ci la tɔ̱ raan kɛɛl kɛ nyaadu duëli kä wɛ mi kueth ji̱ ti. Cɛ nyiir ci na ku dual kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ nyaadu raan kä kueth ji̱. Kä tɔ̱ yɛ kɛɛl kɛ nyaadu duël kä kueth ji̱. A jɛ ni gay ŋä ciɛm ɛ la kueth rɛɛt ɛ ɣöö rɛɛt Nyaluaa. Ca yɛ dee kueth rɛɛt nyaadä. Rɛɛt nan ca, mi ca kuany nyaadä, mi cɛ duun kuany, cɛ duun clean. Cɛ nyaadä, cɛ cɔwdɛ juɔc raar duëël. Mɛ bɛ lɛ wä tey bi nyaadä lɛ ŋuaŋ go̱r cɔak, ko̱o̱ŋ go̱r cɔak kä America mɛ riɛk. Go̱r cɔak kä America mɛ riɛk. Dee nyaadä lɛ thi cɔw, dee nyaadä lɛ wiee a cɔwdɛ juɔc raar ɛ gua̱a̱r a yɔ Nyaluaa. A ya cɔwdɛ juɔc raar ɛ gua̱a̱r cäŋ a yɔ gua̱ndi̱t ni ka dɔ̱a̱ŋ ɛ cɔwdɛ juɔc raar cäŋ. A yɔ dee Nyaluaa lɛ wiee. Ca yɛ go̱r bi Nyaluaa lɛ wiee kɛ ciötdä. Bɛ bɛ wee ci gua̱ndi̱t. Ɛ bi ci gua̱ndi̱t cɛ mɛy kɛlɛ cɛ lɛl ca yɛ go̱o̱r. A jɛ nɔnɔ rɛɛt nyaadä mi nan palɛ jɛ. Nyamuɔc Tɔl, ci wen nɛnɛ, Gatwec, she will never do that. Ji̱n nɔnɔ yɛn Gatwec kɛ kui̱du Gatwec nɔ, Gatwec du mi ŋäci. Cɛ bi gaak ji̱. Gatwec du mi ŋäci, Gatwec du mi ŋäc yɛ latdä. Gatwec ka̱a̱ŋ thok ni ŋäc yɛ mi cɛ bɛr rɔn go̱o̱r kɛnɛ Gatwec du kɛ go̱o̱r. Kui̱ a jiɛɛn. Liŋɛ nyam in cɔalɛ Nyamuɔc Tɔl. Kui̱ a jiɛɛn nɛ wur in cɔalɛ Lo̱l Gatkuɔth kä cuɛ na ba̱ny piny. Lo̱l Gatkuɔth mi a math kɛ cow. Mi a math kɛ cow ɛ kumɛ kä cuɛ na ba̱ny piny dee kulɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Duɔ̱ɔ̱r. Lo̱l mi a math kɛ cow ɛ kumɛ mi a math kɛ cow kɛ. Dee tɔk ciɛn a lat tɔ kä cuɛ na ba̱ny piny. Dee kulɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Duɔ̱ɔ̱r mi ka math kɛ cow. A mɛ dil ŋä bɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ Gatwec palɛ cɛ dee mɛ lel nɔ. A ruacdun ɔ ji̱n. Gatwec mɛ yɛ wä jɛ kɛn Gatwec duŋ ɔ bikɛ lɛ wä ji̱ ŋäc cäŋ kɛl. So jɛ ni kuën ji̱ nɔ mɛ ti Gatwec du go̱r kɛ ŋa̱rä kɔn diaal ti a math kɛ cow ya kɔn ba̱ny piny. Na lo̱k Gatkuɔth ni a math cow yɛ bɛ wee a yɔ lo̱k Gatkuɔth ya ŋä math ni kɛ cow. A yɔ kä cɛ tëë di kärɛ wä ŋuɛth cow ni wa kualɛ math cow thi̱n. Ci dee kulɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Duɔ̱ɔ̱r. A jɛ ni go̱o̱r ɔ bä lar ji̱n ɔ nyaadɛ ɛn ca bi gaakɛ ji̱ bɛ ca gaakɛ man. A jɛ ni bä lar ji̱n ɔ. Kuan a yɛ bany piny ɛ lol mi a math cuɔw dee kulɛ gat ruec kaŋ dhuɔr mi ka math cuɔw ɛ kumɛ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl in bä la kui̱ gat ruec ca cär mi ca thurɛ nyuɔ yɛ kɛnɛ wur in cual BG Machar communication dɛ kɛnɛ ram in an käm jɛ information. Wanɛ kä second step duŋ Blue House. Blue House in walɛ mɛ. Ca kɛ ral kam raar kuäär ji̱n ram mi kɛ riɛ ji̱ ram kɛ dɔ̱ŋ cia jɛ kä social media. Mi ciɛ kuɛn ɛ gɔaa kä cɛ gɔaa kä mi kɛ riɛ kuɛn ɛ gɔaa bɛ kuɛn ɛ i̱ di kɔn ti kɔn i̱ ci kuɛn kɛ tuŋ di̱t kä kɛn i̱ di kɔn in daak tuŋ di̱t na diɛn go̱r kɛ bi liŋ kɛ tuŋ nuɔɔrä kɛ tuŋ nɛn ti naar. Kä ciɛ daak bä kä tɛn i̱ di ŋa̱c kɛ gɔaa lɔŋ bä ba kuɛn ɛ kɛn bä. Mal mi di lɔŋ Philip. Ba jiɛ kɛn bä run kɛn ɛ muɔlä. Bɛ support cu diɛ. Jɛn ɛn go̱r support ŋa̱t jɛn, jɛn ɛn BG Machar ɛn. A support ŋa̱t jɛn a go̱r mi nyaatdä. And I don't know. A support a go̱r mi kuɛy jɛn, support a go̱r mi ca ɛlɛ ŋäc. A support a go̱r mi jɛn ɛn mɛr mɛm a support bɛ nyamɔc. Nɛnɛ. Ga̱a̱ ɛ cɛ gat wee ka̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ jɛn ɛn cɛ nunä biɛ kɔ biɛ kul wee ga̱a̱ ɛ cɛ gat wee ka̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ cɛ jɛn kɛnɛ BG Machar. Mɛrɛ ga̱a̱ bɛ nhiam na buni cɛ jɛn. Joni ŋä ɛ ɣaar nɛnɛ. Joni ŋä ɛ ɣaay. Nya moc. Larɛ ɛ ɣaay nɛnɛ. Ci ŋä interrupt a cɛp wä thi̱n. Bä moc nɛ ŋä interrupt wä nɛ bi ŋä interrupt cɛp wä thi̱n nyaatdä. Bi wä jiɛn walɛ duun bɛ wä jiɛn walɛ thilɛ rɛw cä kak ji̱. Bɛ wä jiɛn mec kɛ lɛ bɛ thɔl ni walɛ mec kɛ lɛ. Wä cɛ wä nɛ ram mi mar gat wee ka̱n duɔ̱ɔ̱r, you're not my friend anymore. Ko ram mi ca gak mi kueth ŋä ŋän dee gak, gak kɛ jɛ ma jɔk kɛ jɛ mec kɛ lɛ. But ram mi ci gak ŋä jɛ gak cäŋ nɛ man gat wee ka̱n duɔ̱ɔ̱r mi kär gak ŋä dee gak jɛ. Cäŋ nɛ man gat wee ka̱n duɔ̱ɔ̱r mi kär gak ŋä cɛ dee gak jɛ. Kä cäŋ nɛ guan gat wee ka̱n duɔ̱ɔ̱r mi lap ka̱n duɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny ni mi kär gak ŋä cɛ dee gak jɛ. Ɛ kam dɔk kɔn gat wec. Cäŋ ni nyiee man ni mɛ kɛ jɛ thiŋ amɛ kɛ lɛ kɛ kam dɔk kɔn gat wec. Duɔ̱ɔ̱r amɛ wä kɛ kumɛ cɛ randä. Ɛ kam dɔk kɔn gat wec. That's it. Cäŋ ni ciek kɛ gat wec mɛ kɛ gaŋ mɛ dee ga̱yɛ. Duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi dee ŋä rom kä kɔn ciek. Jɛ ni bä lar ji̱n ni ɛ kam dɔk kɔn gat wec ka̱n duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n yɛn tha̱a̱ŋ na diɛ. Go̱o̱r kɔn gat wec ba wä go̱o̱r ba kɔn rɔ go̱o̱r kɔn jɛ ba kɔn bɛk rɔɔn ni kɔ go̱o̱r. Mɛ tɛkɛ background mɛ go̱o̱ri kɛn i̱ video dä kɛn i̱ picture biɛ kam ji̱ ti bɛ dɛŋ tɛ yio̱w ti kam kɛ jɛ kɛ dɛŋ ruacɛ kɛ na kɛ dɛŋ lɛl ŋu wä go̱o̱rɛ. Biɛ jiɛ ŋä nuɔr mɛ diɛl mɛ kärɛ car kɔŋ. Kä thilɛ ja̱a̱ŋ wä dɛ puɔ̱nydä. Wä go̱o̱rɛ kɛ cɛ kam a ti ni dial kui̱ri cɛ kam authorize ni dial go̱o̱rɛ cɛ kam authorize. Wiaa go̱o̱rɛ ŋä ɛn ram mɛ go̱o̱rɛ bi background dɔ go̱o̱rɛ ci muc authorize. Ci kam authority mɛ gɔaa wä go̱o̱rɛ. A jɛ nan bä lar yɛn. A cäŋ kuɔth man mɛ di. A jɛ nan bä lar yɛn. Yes, a jɛn ta̱a̱dɛ ɛn tëk. Ma ɛn tëk puɔ̱nydɛ mi ci raan mi cɛ go̱r bia rɔ̱dun ŋa̱r ŋa̱r kä ci ŋa̱r ŋa̱r bi go̱r bä bi kui̱ na kɛ puɔ̱ɔ̱dɛ kä ci bi go̱n kui̱ ni jɛ nɔ. Cɛ dɛ mɛ kui̱ ni gat wee ka̱ŋ duɔ̱ɔ̱r gat wee ka̱ŋ duɔ̱ɔ̱r dɛ nɔ cɛ dɛ mɛ kui̱ ni. Bä la ni nyin kɛ di lɛ rɛ. That's it. Ti dɛ diɛn mi go̱o̱rä kä ɣöö bä lar kɛ jɛ kɛ bɛ kuɛth nɔ cɛ dɛ mi kuɛth gatdä. Ri gatdä ya dɛ kuɛth wä nɛ ti ma dee kɛ mi kuɛth wä nɛ jɛ. Lakin bä lar ni jiɛ kɛ ti lɛ rɛ kɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱rä wä thin. That's it. Cäŋ nɛ BG Machar wä yɛ dɛ mi kuɛth. Ɛm la Jɔn a wä na Bar Kadhal, bi wä ni jɛn kɛ rual Bar Kadhal, cikɛ nuɔ̱t diaal ti bi wä Bar Kadhal, bi ro̱ŋ ka wi̱i̱. Ci nuɔ̱t bi wä ro̱ŋ ka wi̱i̱. So jɛ nan diɛ lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɔ. Kɛ duŋ Blue House. Ɛn walɛ mɛ ci Kiir cɛ warɛga kam raar ni wäärun. Ni pan. Kɛ wäär ca gat nan i̱ cua lɛ la kuäär ca national security internal, a la internal. Ca wä naŋ ciëndɛ ca käp ca naŋ ciëndɛ ca naŋ kä Blue House ni kä dɔɔri. Wa thiec thi̱n. Ca deputy dɛ ca naŋ, ca kuäär yio̱o̱nɛ ca naŋ, ca kuäär idaarɛ ca naŋ. Ca kɛ naŋ ca kɛ wä thiec. Kɛn nɛy bi diaal kä Blue House ca kɛ wä thiec kɛ mi waŋ kɛ Blue House ɛ. Ko tɛkɛ ti ŋuan ti pɛy ca pi̱n ca bi jɔɔc ni kɛ Blue House. Ca kɛ jiön nɛ Blue House waŋ ɛ di. Ko cɛ history kɛɛliw cɛ waŋ history South Sudan kɛɛliw ca waŋ ɛ Blue House. La history nɛy ti kɔn jian kɛ kɛ ti jiet ca lat ca kɛ waŋ kä Blue House. So kä diɛw jɛ ba banɛ lɛ ca guey mɛ thilɛ ca wä tɛkɛ personal tɛ ram la tɛkɛ personal ti thil kɛ bat. Ɛnɔnɔ la jiek lɔ jun thin mi ku la ti cɛ tɛkɛ personal ti a thil kɛ nɛ. Mi tha̱a̱ŋ na lɔ jiɛn pɛ̈ɛ̈n kä thuɔ̱ɔ̱pɛ jɔɔc. Rɛwdɛ min dɛdiɛn ɛn, wur cɔal ɛ Waŋ Ca̱a̱ny. Waŋ Ca̱a̱ny ɛ dämandan, mëë da tɛk a i̱ wur cɛ jiɛn cɛ wä rɛc ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ dhol ji̱ käny ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Waŋ Ca̱a̱ny, mëë ca kɛ yiɛn pan, mëë ca kɛ naŋ kɛn diaal ji̱ naŋ security. Ci Waŋ Ca̱a̱ny cɛ wä duɔth luaak. Jɛn ɛ kɛ investigation cɛ wä duɔth luaak. Ca garɛ ja̱a̱n ca luny. Ɛn kuäär national security kɛnɛ garɛ ja̱a̱n ti ɣɔ̱kiɛn ca kɛ luny. Ci Waŋ Ca̱a̱ny cɛ duɔth luaak wä cäŋ mi ca ku luny thia̱a̱n ɛ jɛn i̱ kuecä. Yɛn nɛy ti kɔn in maarɛ kɛ waŋ ca wälɛ jɛ mi ca luny walɛ mi ca luɔc cäŋ kä yi gɔaa. Kɔn gat diaal ca kɛ luɔc cäŋ nyaw kɛ liɛŋ thok nuɔrɛ mi latdɛ kun walɛ bia wä nyɔk kueŋ ŋuɔ̱t ala den tɔ. Waŋ ca kɛ käp kɛnɛ garɛ jaanä kɛnɛ kuäär ja̱a̱thä, kuäär ja̱a̱thä ca käp kɛɛl kɛ diaal garɛ warɛgatdɛ jɛn ɛn. Warɛgatdɛ jɛn ɛn ca gɔ̱r waŋ ca jɛ di cu duɔth ni jɛn. Kuɔ jɛn chief administration. Waŋ ca ɛ jɛn kuɔ duŋ administration. Ɛ jɛn ci duɔth ni jɛn ca wä käp ca kueŋ luaak kɛ ma waŋ kɛ Blue House. Ca waŋ ca wä kueŋ luaak ɛn täädi mi nan in kam kɛ ŋä information kɛn mi bä information raar ca kun ni kä news te waŋ ca jɛ luaak. But cu kuäär national security mi kulɛ dirɛ cɛ wä duɔth luaak ca luny. Kɛ ɣöö dak thuk ni mi̱th ni kä tha̱a̱ŋ nath. Kä rɔ nhɔk naan ɛ rual lɔrä. Bi ɛ wä kuɛn. Kä bɛ nyɔk ɛ post wär kä ti timeline ni bi jɛ ca gɔrɔ ji̱ Jubɛ. Wär kä timeline, bi ɛ wä jɛ. Cɛ wee President Salva Kiir order detention of the Blue House leadership pending investigation. Cɛ wee ɛn garɛ Blue House bɛ ku nyɔk kuëni jɛ kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱ri ca bi lɛ wä kɛ reading kɛɛliw ɔ dagger. Cɛ wee ji̱ Blue House diaal cɛ kɛ kueŋ, kɛ pending investigation. Ba ram mi ci wä duɔl a raan idar. Jɛn a thi̱n wä nɛmɛ. Mi ca release, kä cɛ gɔaa, mi ca release ɛn tho, ɛn waŋ ca ji̱ ram mi ciɛ gɔaa, kä cɛ gɔaa, lakin mi nan ka release, mi nan cɛ duɔl. According to the information wä nɛmɛ, mi nan cɛ duɔl ɛn waŋ ca, according to the news ca gɔr, mi nan cɛ duɔl. Ko ŋä la kuɛn mi nan ca gɔr kä mi ca jɛ kä ŋä kä mi cɛ wä jɛ bä kä news. A jɛ nan kuɛn mi nan cɛ duɔth waŋ ca. Ca wee ɛn ɛ chief administration jɛ ni ci duɔth. Ca gɔr nɔ kä news ti te ŋä ti ti kuɛn ti. Ca gɔr chief administration jɛ ni ci wä duɔth ni jɛ. So a jɛ nan dee lar yɛn nɔ ɛn wun nɛ Blue House. Tɛkɛ investigation mi di̱i̱t, tɛkɛ lar mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ. And I believe go̱rɛ jɛ information mi cɛ mi a luɔc cäŋ ɛn waŋ ca kɛn diaal ca kɛ kueŋ kä house arrest kɛn diaal mi ca kɛ luɔc cäŋ for pending investigation kä cɛ gɔaa. Mi ca luɔc cäŋ ɛn waŋ ca, for pending investigation kä cɛ gɔaa. Kä mi ka luɔc cäŋ, kä ɛn jɛn. So banɛ guiy ni jɛ ɣöö garɛ nuɔrä, tɛ gar nuɔrä, ɛ kɛn kɔn bi tha̱a̱ŋ jɛn tekä investigation. So ɛ jɛn diɛ lar yɛ wianɛ mɔ, ɛ jɛn ni ben raar kä news ben raar kä wunɛ ni Blue House. Cɛ kam website ban, cɛ kam gua̱a̱ ban, cɛ jiö wɛ̈ɛ̈ guɛ̈ɛ̈n ji̱ thur dɛ kɛn mi kualɛ kuɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö tɛkɛ personnel, ti tiɛl kɛ cɛ lar ŋändɛ. Tɛkɛ nɛy ti tɔɔni detainees ti tiɛl kɛ cɛ lar ŋändɛ. Ca lar mäni ja̱a̱ŋ, ca lar mäni video ni. Ɛn ɣöö kuɔm Blue House matdɛ kɛ ja̱a̱ŋ, matdɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ji̱ kɔc Jubɛ kɛ ŋa̱a̱n ya yɛn. Ban ŋuan ɛ ka nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛnɛ gar Northern Bahr el Ghazal. So mɛ cɛ tëë ti ci dueer banɛ kɛ lɛ lim kɛɛl. Kä nɛ kɔn kɛ cäŋ kɔɔdɛ kɛ ci duɔni naŋ ŋuan walɛ mɛ, ci duɔni naŋ jɔk walɛ mɛ, ci duɔni naŋ jɔk. Ni da̱a̱n jɔk di banɛ kɛ li̱p na mäth, banɛ guicɛ nɛ kɔn diaal mal pua̱nykiɛn tekɛ thi̱n. Honestly, tekɛ buɔt gɔwkɛ, thilɛ mɛ ci tuɔɔk kɛ, and then banɛ bɛ jiɛ in 3 days. For 3 days cikɛ nan. 3 day cikɛ nan. Banɛ jɛ bɛ jiɛ te di pany ɛn wunɛ nɛ what's going on. Mɛ kek a jɔɔy kä makamɛ, okay. And then banɛ tekɛ question kä ɣöö na kani. A cäŋ tekɛ thi̱n bä ruac kɛ kɔn jiök kɛ kɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuakɛ threat kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ jɛ lat di cia tekɛ ri. So banɛ jɛ bɛ jiɛ kɛɛl, cäŋ dolɛ mi na naŋ kɛ makamɛ kɛ. Mɛ wa makamɛ nyɔk kap nhial. Wa kap nhial bä ba rɔ nyɔk guɛy bä. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ bi kɔn wän kä South Sudan. Ɛ South Sudan ɛ duundan kɛ guɛy ni jɛ kɔn yal nyin kɔn ŋa̱cnɛ secret ni kɛ South Sudan thilɛ secret. La ni nɛ kɛ wäär bɛ ba ŋɔa diaal bikɛ mɛ ɛ ba ni ŋɔa diaal ci mɛ ba ni ɣɔn bɛ kɛ diaal bikɛ tekɛ piny ni ŋɔa diaal. Piny ni ja̱a̱n bɛ kɛ piny ni nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ piny ni raa jurɛ bä. Bikɛ jiɛ thin ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä Blue House kɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä thi̱n garɛ. Diɛ jiɛ. There is nothing mɛ bi jiɛ mɛ ci mɔ, mɛ tɔ̱a̱w kɛ kä Blue House. A jɛ diɛ lar jiɛ nɔnɔ. Nothing mɛ tɔ̱a̱w kɛ kä South Sudan, nothing mɛ tɔ̱a̱w kɛ kä Juba. Everything is open in Juba. Diɔ̱ɔ̱k yɛn kä news. Ci General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. Cɛ lar nɛnɛ ŋän. Kɛ ɣöö South Sudan cɛ ŋä liŋ. Ɣän bä nyieny kɛ kumɛ Kiir. Bä rɔɔdä kal nhial ŋän General Dollar. General Dollar. Cɛ riɛɛr kä Jubɛ. Before kanɛ ni wä nhiam. Bɛ kulɛ kuën yɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi ci rɔ lat kä Mister General Dollar. Bɛ lat yɛ ɛŋu mi ci rɔ lat. Cä thia̱k kɛ cop. Cä thia̱k kɛ cop gua̱a̱ŋ wathin. Cä thia̱k kɛ cop wi̱i̱ la̱a̱dä. Bia ŋä päläkä. Bia tëŋ ŋä kɛɛl. Cä thia̱k kɛ cop bä thur bilä bɛ gɛr i̱ tɛri pany. And then banɛ continue kɛ news. دولار يا جماعة، ليه ترفعوا دولار في البنك؟ لا، لا، لا. حتى الجدل المحلي، المانجا واللبن، كله بقى غالي. قال عشان دولار دينا نياي. كلام دولار، يا دولار، أرجع بلدك. كلام دولار، كلام دولار بقى مشكلة. جنوبين ما عنده قروش باكل وين؟ ما عنده شغل باكل وين؟ لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار، لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار. أفهم جو يا تجار، كل شي made in Juba. ليه تقول بدولار؟ دولار ده ما قروشنا. I'm proud of South Sudan pounds, pounds. وأنا زعلان. كلام دولار. Jɛn ɔ, jɛn ɔ, jɛn ɔ, lual. ما عنده قروش باكل وين؟ ما عنده شغل باكل وين؟ لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار، لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار. دولار يا جماعة، معيشة صعبة. حتى السمك الفي جوبا هنا برضو غالي عشان دولار. لا، لا، لا. تلقى واحد تاجر موية، تلقى واحد تاجر فام، تلقى واحد تاجر رملة، تلقى واحد تاجر سمك. جنوب السودان فوق السمك. ليه تقول عشان دولار؟ دولار ده ما قروشنا. I'm proud of South Sudan pounds, pounds. وأنا زعلان. كلام دولار. كلام دولار، يا دولار، أرجع بلدك. كلام دولار، كلام دولار بقى مشكلة. جنوبين ما عنده قروش بمشي وين؟ ما عنده شغل بمشي وين؟ لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار، لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار. بنشكر حكومة جنوب بالخدمات الطيبة. لو كتبت جواب تمشي وزارة بدو قروش العيال والمدرسة. بعد شوية تمشي black market. ليه؟ ليه خربتوا قروشنا؟ وأنا زعلان. كلام دولار، دولار. Ya dolar, arja beledak kalam dolar. Kalam dolar biga mushkila Junubin. Ma indu gurush bakul wen, ma indu shugul bakul wen. Lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Afani jo ya tujar, kulu shi made in Juba, le tigul ashan dolar, dolar de ma gurushna. I'm proud of South Sudan pounds. Wa ana zalan kalam dolar, dolar. Ɛ jɛn ɛnɔ ci General Dollar cɛ ŋɛɛny. General Dollar cɛ lar nɛnɛ ŋän cɛ gaak. Ɛn ta̱a̱di mɛ, ci bi ka̱ny ni ram kɛɛl dɔɔr. Amanɛ General Dollar yɛ ka̱ny dɔɔr. General Dollar yɛ ka̱ny dɔɔr kä Jubɛ. Ɛ $1 nan nyuɔth yɛ, ɛ 700. Ɛ 700 South Sudanese pound. $1 kɛl kɛ rɔadɛ ɛ 700. $1 kɛl kɛ rɔadɛ ɛ 700 South Sudanese pounds. Ɛ jɛ nɔnɔ biɛ jɔny ban dancing thilɛ riɛk. You highly welcome. Dollar, General Dollar yɛ ka̱ny raar. Cɛ lar ŋän bä yiëth kɛ kumɛ Kiir. Ɛn ta̱a̱ dee pa̱ny $1 kɛl 700 Sudanese pound. Ca gɔ̱rä ɛ 775. Wëë kä 1000. Jɛn ɔn ɛ 7000. Ɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛ $7,100. Ɛn ta̱a̱ dee mɛ cɛ thiek ɛ 1 million. La bi ɣöö kɛ next week bi dollar dɔ̱ŋ bɛ la 1 million. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dollar. Banɛ wä ŋa̱cni jɛ wä nɛnɛ bi rɔ la moc i̱ cual mɛ wi̱i̱ kɛ mɛ a jɛ kä $100 raandu. Kä Mɛrkɛ mɛ ɛ jɛ ɛn ɛ jiö na thiaŋ thiaŋ tɛ mɛ lar yɛn a jiö mɛ yɔr kä Jubɛ. Mi ram bɛ jiö na low mɛ yɛ jiö ma nduɔt tiɛn ɛ jɛ na dhiec tia wä nɛ kɛ kuɔr mi a wä nɛ cɛ jɛ kɛ jɛ bi jiö nɛ ji̱ ma kui̱ lɛ jɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Jɛ yɛ kɛ Somalia kɛ cie jakɛ kɛ dap ciɛl kɛ amal ɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Dee wä ŋän ɛ cuni rɔmɔ ɛ bieyni cuni rɔmɔ ɛ kɛ warä. Yɛn ɛ thi̱n mal yɛn gaatku malkɛ. Ɛmɛn ni cieku ɛmɛn ci cieŋ diaal malkɛ. Yɛn ɛ thi̱n diaal mal yɛn. Kɛ ɣöö ciɛ jiö bi jɛ kä cɛ yio̱w cɛ dollar jɛ kɛ ja̱. Mi wi̱i̱ jiö ni jɛ ŋuuth thiec ni ji̱ kɛ ɣöö mal yɛn bɛ jiö wä rɛ kɔn ɛ thi̱n kɛ Jubɛ mal kɔ. Ɛ yɛn ɛ thi̱n. Gaat malkɛ. Ɛ todi thi̱n malkɛ. Ɛ ram mar yɛn ɣöö ma tɛt in Jubɛ. Ɛ Jubɛ wɛɛ gɔaa. Ti wäni. Ɛ mal cia niɛn. Ɛ cia ba. Kɛn diaal ɛm. Jɔni wurɛ wurɛ gar ma wurɛ wurɛ gar ma talpon ca iliŋ gɔaa ɛn duɔ̱ɔ̱r ca bakɛ jiɛk ɛ gar mar ca bakɛ jiɛk ca bakɛ jiɛk ni ba ca cɔl jɔm. Ca bakɛ jiɛk ca iliŋ gɔaa ca bakɛ jiɛk ca bakɛ jiɛk ɛ bi liŋ gɔaa bɛ duun ɛ gɔaa kut. Kɛ ɣöö juri jɛ thiec jɛ mal yɛn kä Jubɛ. Ti kɛ riɛk mɛ wi̱i̱ jɛ mal yɛn kä Jubɛ, wi̱i̱ jɛ mal yɛn kä Jubɛ, ti kɛ riɛk ca i̱ bi loc. But mɛ wi̱i̱ na jiɔ jɛ dollar ji̱ ba jiɔ Somalia ŋa̱diɛn. Ciɛ jakɛ wɛ̈ɛ̈ni ɛ dap ciël. Ɛŋa mi jɛ ciɛ ja̱a̱n ɛ 100, ɛ 100, ɛ kɛ 50, kɛ 200. A gat maar mi yiëk ku jakä 150 derɛ gɔaa lɔŋ kä yiëk jakä 200. Wälɛ mia̱a̱ wänɛ mɛ nyin a cuc lɔŋ gat maar kɔn ca cuc lɔŋ wänɛ mɛ cɛ bɛ jɛ lɔŋ nɛ te na kɛ päth diaal kɛ na kap. Gat maar mi yiëk jakä 100 gɔaa bɛ lakin nyin wä mi yiëk rep la 200 bä ko jiök ji̱ rep. A jɛ ɛn dee lar yiëë nɔnɔ. Täti mɛ ti kɛ ram mɛ tekɛ ji̱ bɛ mɛ wi̱i̱ jɛ kɛ $100 bɛ rɔ muc kɛ cual wɛ puɔn wä no̱o̱ŋ kɛ cual kä Somalia. Mɛ wi̱i̱ jɛ wɛ ja bɛ rɔ muc kɛ cual wɛ cual ɣa̱a̱c kɛ jɔkɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ jɛ ni bi te thi̱n nɔnɔ kä bi baar kɛ te ni kukä. Kɛ ɣöö ba̱a̱rkɛ diaal bikɛ te ni kukä, ba̱a̱rkɛ kä nɛy ti kɔn i̱ ka nɔn gunmen mi wec nɛn ka bi cual bɛ ŋa̱cnɛ ka bi mɔ ɛ kɛ puɔn i̱ ci dollar wä pa̱ bi ba̱a̱rkɛ te ni kukä. A lar mɛ di̱i̱t kä South Sudan. Ɛ kɛn kɔn ba bɛ lar yɛ. Ɛ kɛ diɔ̱k kä rɔɔdiɛn tɛkɛ investigation kä Blue House mɛ wä kɛ ɣöö tɛkɛ ti jiɛ ti ŋuan ti tuɔɔk kä Blue House. Banɛ wee mɛ liɛŋnɛ kɛn a ma̱a̱th ba kä bikɛ wee mɛ bäkɛ. Ɛ kɛn ɛ wun ɛ jɔrɔ lɔ lar cɛ wun nhial. Ɛ kɛn ɛ ɣöö dhɔl nyin tiɛt kɔn la yuɔr kɛ rɔɔdiɛn. Kä mɛ ci mɛ kä ɣöö bi rɔɔd ɣöö bi magath bi ta̱a̱dɛ bi mi cɔalɛ mi yi but ɛ wi̱i̱ thuk bi rɔɔd ɣöö kɛ ɣöö mi cɔalɛ X-ray. Kä ji̱ nɔn kueŋinɛ ŋu kueŋinɛ medium. Kueŋdɛ bɛ jɛ mi yieen aŋ ba kueŋ kɛ America bɛ ca kueŋdɛ la ŋal jɛ X-ray ni nɛnɛ. Ɛ jɛ ni kualɛ kueŋ ɛ nath den tɔ̱a̱ŋ Israel. Mëë ciɛ wä kueŋ ji̱n ŋuɛ̈r ni la duɔth nɛ bi tek a inɛ ŋuan di yiër ilɛɛdu. Ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu muec kɛ Israel. Kä ji̱n ɣän kueŋ inɛ yɛl. Gaarä gaarä ka bɛcdɛ nɛn gaarä. Ɛn ɣöö bi rɔɔdu kɛ ɣöö bi mɛ Israel. Kä ji̱n kueŋ inɛ yɛl. Ɛ guɛy ɛ cɛ dee mi look beautiful point du yɛn dhɔɔl. La wiakɛ bia ram mɛ nɛy ti kɔn i̱ ci kulɛ serve kä social media ci raan jɛny kä social media bia pär dɛp ni lɔrä. Kä thi ram mi dɛp yɛ. Thi ram mi dɛp yɛ bia na pär dɛp ni lɔrä. Jiö yɛ wun ɛ gaat kä yɛn media ba bany yɛ cuɔr la pɛth ɛ kä bia kɛ kɔt kɔn na lɔrä kɔn in di̱t cuɔr ni la wiak kɔt. Cuɔr ni la kɔt ɛ. Kɔn cakɔ la Israel kä social media cakɔ la Israel. So yɛn i̱ kɔn i̱ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈lɛ ben kä ɣöö kuɛ̈lɛ kueŋnä ɛl kä media kɛ kuɛ̈lɛ kueŋnä mi cɔal ɛ medium. Wunɛ gaarɛ raan la ben ɛ ma̱a̱th ɛ gɔaa ba pal lɛr bɛ lät thi̱n i̱ mɛc kɛ lɛ kɛ ji̱. But mi wi̱i̱ Israel mi wi̱i̱ jɛ wä nɔ̱ɔ̱ŋ bakɔ jɛ nyuɔ̱th garɛ mɔ pɛn ti kɛ dɛ kueŋɛ ni Israel bakɔ nyuɔ̱th garɛ mɔ jɛ la thilɛ thurual rɛy banthalonɛ dɛ bakɔ ji̱ nyuɔ̱th garɛ mɔ jɛ la thilɛ thurual cakɔ tharu bi kum. Mark my word. Lakin mi wi̱i̱ la gar mi tɔt mi gɔaa. Mi go̱r ni ɣöö bi social media bi ɛ join kɛ duɔ̱p mi gɔaa bakɔ ji̱ lua̱. Bakɔ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱p kɛ kɛ gak na thi̱n social media te kuëth mi jiɛ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi ki̱n ni ko̱r mi jiɛ mi la bar ji̱ ni ruec dun la pen ni lith ni kumɛ a i̱ bärɔ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi kir nin. Mi a i̱ bärɔ la lo̱w mi̱eth. Mi a i̱ bärɔ a i̱ dui̱r cudo la lo̱w mi̱eth. Kɔn cakɔ kulɛ ŋi̱c. Kɔ mbaar ci pua̱ny ni nɛn kueth pua̱ny ni nɛn mi nak pua̱ny na dee nɛy na kɛ la wä ni nɛy kɛ mi jom ni ji̱ la nyɔk ni kuɔndu jom. Kɔ ŋi̱c jɛ man ni dɔw wecdan ni ca baar mɛ dɔw social media na nɛ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Ci nɛy la ŋɛ̈ny kɔn a dee arɛ cakɔ gak. Kɔ dee social media run nɛy kɛ ba i̱ bɔrɛ ni bi buny ba dee tuaŋ i̱ ma lɛl bi buny bi wä gaar thuɔ̱c an thi̱n te nan ko̱r. Lakin yɛn dhɔl ikɔ la bar kɛ ram bi ran yɛn kɛ wi̱i̱ ɣä yo yaŋ ko lɛl ni thiaŋ yaŋ ko ikɛ tuaŋ ko lar mɛn a yo bian yɛn kɛ wi̱i̱ bar kɛ bɛy kɛ. Bar kɛ bɛy kɛ. Ɛ jɛn dee lar yɛ yɛn mi ran ben kä social media. A ran la ben ɛn gɔaa. A ran ci la käny ni jɛn kɛ cok diaal kä social media. My last warning to yɛn. A ran ci ŋä nyɔk dɛp ni kä a ran ci ŋä nyɔk kueth ŋän ca go̱r kueth. Kä ca go̱r gak kä social media. Ca go̱r ɛ gak kä ca go̱r kueth kɛ gat. Yɛn ci yɛn ni gat wee ji̱n gatdä. Ca go̱r kueth kɛ ji̱. Lakin mi wi̱i̱ wä go̱r. Bä guay kɛ ji̱. Bi nyɔk kɛ luee gatdä. Päl gak. Social media gak kɔn ji̱. Ji̱n ci kɔn gak män. Tɛr pɛn dil bi gak kɛ di̱t. Cɛ gɔaa wä rɛ gatdä. Bi nyɔk kɛ luee. Bi nyɔk kɛ luee gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r bi nyɔk kɛ luee. Ɛ ji̱n gatdä. Cu wä rɛ go̱r wä nɛ ji̱n bi guay kɛ di̱t. Cɛ gɔaa kɛ ji̱. Duun a min a lɛ nɛ kɛ nɛ gat wec mac nɛ kɛ nɛ wut mi cua lol gat kuɔth kɛ nɛ ŋa nɛ nɛ ruec gat kuɔth ŋɛn iluɔtdɛ. Nɛy ti kɔn gua̱a̱th mi wä nɛy rɔ ŋuɔ̱th thi̱n ci bi te thi̱n. Cäŋ mar yɛn kɛ bi nɛy rɔ ŋuɔ̱th kɛ gat kɛ gat ca na nä kɛn ba rɔ ŋuɔ̱th kɛ ji̱n cu wäk mi ba i̱ wä kui̱ŋ thok may. Ɛn a lɔr. Ji̱ ca kui̱ŋ thok may gat wec ka̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r ji̱ ca kui̱ŋ thok may. Ci ro̱ŋ thi̱n. Yɛn kɔn pa̱r gat kɛ ɣɔw thok may lɔr ɛ ruac lɛl mi lɛl mi mi ŋak a tɛk nyin bärɔn kɔn ro̱ŋ a bärɔn bärɔn mi cɛ rɔɔdɛ da̱a̱m mi cɛ te di bärɔn di. Bärɔn mi cɛ rɔ da̱a̱m mi rɛy nuɔr cɛ te di bärɔn. Bärɔn bol mi cɛ rɔ da̱a̱m mi wee kueth ni Riek Machar mi cikɛ ri̱c kɛn jɛ wee kueth ni Nyajany mi cikɛ ri̱c kɛn jɛ wee kueth ni ŋa ben a pär kueth lɔr kueth ni ri nyin di̱t kueth kɛ na pär na kueth lɔr cɛ te di jɛ bärɔn. Tëë kɔl a jiɛ kɛ thil guɛl ŋuäkä tëë kɔl a jiɛ guɛl thur ni kɛ tëë kɔl a jiɛ mi nan thil ŋuäk guɛl ŋän miɛth kɛ tëë guɛl ŋuäkä guɛl ŋuäkä ɛn bärɔn guɛl jiɛ gɔaa ɛn bärɔn. Kɛ ti mɛ kɛn tëë kɔl a jiɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ jiɛ. Yɛn a raan ci rɔ damage kä rɔadɛ. Ŋän thi ram bä kuɛth. Lakin bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ŋuanɛ lueer rɔɔdun. Kuëth cɛ yɛn bi nɔ nhial. Amäni nyɛri kɔn kuëth, kuëth cɛ bi naŋ nhial. Kuëth cɛ yɛn bi succeed kɛ jɛ bi gɔaa jɛ kä social media ba ji̱ nhɔna. Ba i̱ guiɛ kɛ nɛ diaal rrrr kɛ 1 minute. But cɛ lon mi guiɛ kɛ ji̱ mɔ nhak kɛ military. Cɛ lon ni ɣöö nɛnɛ ɛmɛ guɛc kɛ ji̱ mɔ nhɔk kɛ ji̱. Ba i̱ guic kɛn kɔn kuethi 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 ŋa kɛ ŋa kɛ te ŋa nɛ te ŋa nɛ ji̱n ŋa ti̱nɛ thok duël ciɛ nyaŋ ŋut tɛnɛ yɛn ciɛ nyaŋ ŋut tianɛ kä ji̱n dɛn tɔaŋ ti̱nɛ kä ji̱n nyaŋ ŋut ŋut ti̱nɛ kä ji̱n ŋut ŋut ti̱nɛ. Bi ŋa̱c nɛ mɛ guɛc kɛ ji̱ mɛ nhɔk kɛ ni jɛ. Ca nhɔk ni ji̱. Luaŋ pua̱nykiɛn nyam nɛ guic ŋä di̱k ni gɔw. Nɛ di gɔw ni kɛ nɛ di cieŋ kɛ nuɔ̱r diaal dee guic nɛ di 200 cieŋ kɛ nuɔ̱r diaal. Ba nɛ di kɔn nhɔk kɛ jɛ ba guic kɛ kɛn kui̱ kɛ gɔw kɛ. Luaŋ la ŋuan ni kɛn mɛ ca duɔ̱ɔ̱r mɛ a duɔ̱ɔ̱r jiɛk kɛn mɛ ŋuth ŋuth bi ŋuan luaŋ bi ŋuan wurr kɛ ŋuan kɛ luaŋ. Kɛ ŋuan mi luaŋ mi kɛ jiɛk kɛ kɛl. Bi kɛ jiɛk kuɔl ɛ nyin ŋuan luaŋ. Ɛ ta̱a̱ luaŋ. Nɛy ti kɔn la guɛc kɛ ji̱ kɛ kuethi cɛr kɛ luaŋ kä ŋä. Nɛy ti kɔn guɛc kɛ ram mi kueth cɛr nɛy kɔn la cɛr luaŋ ti kɔn la guɛc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn ni. Guɛc la guɛc kɛ cakɛ la guɛc cɛ kɛ. Cakɛ la guɛc nɛy ti guɛc kɛ ni mi gɔaa jɛn la ga̱a̱ ram mi kueth na raar. Ram mi kueth na la ga̱a̱ jɛ raar. Ko I don't need to listen to that. Ko dee no need kueth mi yual di mɛ niɛw kä ŋä. Kueth mi yual di bi lar mɛ ka̱m mi liɛŋ. Kueth bi kueth ni ŋän dee ŋɔ mɛ ka̱m mi liɛŋ kueth ŋa̱diɛn. Kä mi kueth ŋä bäny cuŋ di kɔn tɛŋä kɛnɛ ji̱. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi kueth ni ŋä mɔ. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi la niɛw mɛ bi jiön ŋä dɛn tɔaŋ bi kueth dɛn tɔaŋ bä ga̱a̱c ji̱ dɛn tɔaŋ bi lɛl dɛn tɔaŋ bä bi na ga̱a̱k kɛ ji̱ dɛn tɔaŋ ɛ ŋam ɛ ŋam ɛ kueth mi yual di mɛ bi kueth ni ŋä mɛ mɔ niɛw. Ŋän gak ni ŋän ɛ ja̱ŋ ŋän cɛ gak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gak kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi te ku jäŋä mɛ ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ nä gak kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi rɛ jakä ja̱ŋ gak kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r an ɛ but ya math kɛ cɔw ca math kɛ cɔw ca math kɛ cɔw kä walɛ wi̱i̱ mɛ ya math kɛ cɔw thi̱n. Bi nɛy lɛ wee kɛ cɔw ri a mäth ni ca bä tɛt adiɛn mi a lät kä ji̱. Bakɔ wee kɛ cɔw ri a mäth ni ji̱. Lo̱l bakɔ ji̱ thiec kɛ cɔw ti a mäth ni ji̱. Kɛ wä dhaar a ruɔk kɛ ni ji̱. Ɛ riɛt. Cɛ lar. Wä dhaar ruɔk kɛ ni ji̱. Kɛ ca mäth ni ji̱ cɔw. You need to answer that. Lo̱l Gatkuoth. A jɛ wur mɛ di̱i̱t mi a gat a cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä wä ruɔɔdɛ man wä cam ni kä Jubɛ ŋän dee jiɛn dämaar mɛ a lar kɛn lä ni a math kɛ cɔw wä Jubɛ dee mɛ ruɔ̱ Jubɛ wa ruɔk kɛ wä cam. Kɛn a län ɣöö tiɛɛr ro̱l buny ni a ruɔɔk. Wur mɛ ruɔk kɛ tiɛɛr. Cɛ wur. Ŋuan di li̱w kɛ wä kɛ wä dee ruɔk ni ji̱. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r cɛ la gɔaa. Ca ŋä math kɛ cɔw bi na bɛ mɛr ji̱n ŋäcnɛ kui̱nɛ bulu a wä ɣöö math kɛ na cɔw lɛl kɛ na di kɛ bulu a mɛ a i̱ käp kɛ a i̱ lony. Pagan Amum bɛ mɛr jiɛn i̱ wä Jubɛ. Wi̱i̱ a i̱ dee ŋa̱c jak bɛ mɛr jiɛn i̱ kueŋ i̱ ciötdɛ Jubɛ. Gar tëë kɔn te lo̱c wun ti kɔn te lo̱c ti ŋiɛny ti a mac kɔn duee kɛn bi ram mɛr jiɛn i̱ bup i̱ ciötdɛ wä Jubɛ. Kueŋ ŋäc mi a lät kä cɛ cɛm ci kɛn ram mi da̱r yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ca nyin kiɛn dee guic. Kuɛ a ko̱r a tɛt ɔɔr kum inan kɛn. Min bä lar ji̱. Gatwec wär Jubɛ. Biɛ wä jiɛn tekä Jubɛ guiy ɛn Jubɛ lɛl lɛ wä jal lɛl lɛ wä jal thi̱n. Yɛn nuɔrä cä bä lɛt wi̱i̱ lätdä bi mal Kuɔth bɛ tɛy yɛ kɛɛl. Cä talpondä cɛ luɔc jɔw. Ŋänä cä wä minan kɛ gua̱a̱th thuŋä lätdä minan ruɔ̱ŋ minan mi thuɔlä mi diɛn cä talpondä cɛ luɔc jɔw. I believe bi communication dan bä rɔ nyɔl wi̱i̱ thi̱n yɛn ciɛ marä diaal. Kä yɛn manäkä yɛn manä gan. Bi talpondä bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ lät ɛ gɔaa ɛ tɛmɛ nɛ walɛ. Man nyaŋ kuan, I believe ci duɔ̱ɔ̱c ɛlɔ̱ŋ bi yɔrä kä. I'm sorry for that. Duŋ talpon cɛ duŋda. It's not my own choice kä wä nɛ cɛ talpon kun bi käp. Man nɛy ti kɔn man ram mi go̱r bi ŋa advice. Share my way kä wä talpon cakɛ bi käp. Ŋäc yɛn about dɛŋ la käp talpon. So advice jɛ kä yɛn ma tin dit. Amäni yɛn nyiee ma ti nyin tiɛnä. Amäni yɛn gaat maar ɛ ŋuɛnä ti kɔl a lueeŋä kä ruacɛ ŋä. You highly welcome. Talpon dä cɛ luɔc jɔ ba tɛr pɛny bä wä lɛt. Mɛ tɛ message ba̱ny ŋä bɛ jɛ kä mɛ tɛ kɛ mɛ go̱o̱l lɛr ŋä bɛ jɛ bä nyiee ŋä kɛ jɔw. Mɛ guiy rɔɔdu wä bi tɔ̱ ji̱ ram mɛ bi ba̱ny ŋä kɛ jɔw bɛ bɛ jɛ mɛ tɛ mɛ lueeŋ ni ŋä cu dual. Liɛŋä luäk ci ŋä nɛ wur mɛ dieth rɔ ŋän kärɔa dieth ŋä tet. Liɛŋä luäk kɛ gar mi tɔt mi ŋä luee. Tɛ wur mi ci ŋä yɔr kä rol bui̱n gar mi tɔt cɛ ŋä luee cɛ ruacdɛ cɛ liŋ. Ɛn ram mi ci ŋä luee liɛŋä ruacdɛ. Ciɛ wun nɛnɛ ŋän ruacdɛ ruacɛ kɛ ram mi di̱i̱t kä ram nu ruacɛ cɛ ŋä ŋuar mi tɔt gar mi dieth ŋä derɛ ŋä luee derɛ ŋä jiö gat tɔaŋ nɛnɛ ciɛ duur dee liŋ. Why not? Ŋu yaŋ dee luee ɣä? Ŋu yaŋ dee luee kä ŋä raan? Cɛ dee dueer ŋän ma dee dueer. Mɛ cɛ dueer kä ŋa̱r wee kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r ma dee ŋä luee dee ŋä jiö dee ŋa̱r ci gar ciɛ kɔt. Dee raan ŋä luee wur mi dee ŋä jiö dee ŋä ci dee luee. Mä kärä kɔn jölä kä jɛn kuɛy ni ciötdä ka̱a̱c mät jölä kä cäŋ mëë gak ɛ man ka̱a̱c mɛ ruac kä nyin kɛ. Cäŋ mëë gak ɛ man ba wä gat wee go̱rä bɛ company lɛp tɛ company mɛ lɛp bɛ company man mɛ lɛp bɛ kɛ ŋu kɛ nyiɛrä kɛ ŋu ka̱a̱c mɛ ruac thi̱n. Gat wee ka̱a̱c mɛ ruac kä nyin ku. Kuɔ bɛ wee gat wee la wi̱i̱ kä ji̱m lɛl ŋu ka̱a̱c mɛ ruac kä nyin ku. Cä ɛ go̱rä bi a tɛk ku gak ŋä nyin ɛ ti cɛ duundä. Thilɛ mɛ gak nɛ kɔn ji̱ mɛ dee wä go̱rä bä wä gak kɛ ji̱ ka̱a̱c mɛ ruac kä nyin ku. Kä ka̱a̱c mɛ ra tɛk. Mëë la̱t ɛ ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Kɛnɛ gat miak kä lät, kɛnɛ gat miak cam yio̱w kä embassy kä Kenya ni. Mi lät mi national security kuɛl bi na moc ŋa advice gat tɔ̱ ŋä wä la̱a̱c in. Ca advice yɛn ni wä dɔl jɛ. Kä jɛ ran national security, bi advice ni kä ji̱ ran national security. Kä ti kɛɛl. Ma nak kɛ lɔw ci mär yɛthin. Kä lɔw nak kɛ nhiamdu ci mär yɛthin ci mär gɔ̱a̱r. Kä ti kä Nairobi, ci mär gɔ̱a̱r kɛ ni nak kɛ lɔw kɛ yiw piny ci lɔw wi̱i̱ kä guil. Kɛ lia̱a̱ bok ni kɛ. My friend, Moses Abdu. Ji̱n mi biŋ mi advice. Jɔrɔ kɛ ŋäc wä ŋam mi advice. Advice ni ku liɛŋ kɛ yɛn gaat. Bi liŋ, bi luɔ̱c mi nan guɛy bä luɔ̱c ji̱. From today communication dee cɛ luny jɔw. Bä tekɛ normal communication kɛ naath. Takɛ 1 week kɛ 2 week and half. Thiɛŋ a good communication at all. But kä cɛ nyɛn dee ŋä jakɔ cɛ bi bɛ raar. Kä cɛ nyɛn dee tɔw rɔɔdɛ. Kä cɛ nyɛn dee bɛ lat ni kɛ. Kä cɛ nyɛn dee kä ka̱p cuɔ̱ŋ kä wä nɛnɛ. Kä wä ci communication tekɛ, cɛ tekɛ riɛ communication jɛ. A bä rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ bi bɛ raar cak mi nɛn wä nɔw. Cieŋnɛ wut nan jaban wur mɛ mɔ, wut dɔ dual mɛ la kun ɔ yic tɛɛr yɛ kala bi wi̱i̱ ayo tak riɛ nɔ. Ma ran tɛɛr yɛ thi ram thi riɛ. Tɛɛr ram thi riɛ kɔn dial. Tɛɛr ram thi riɛ kɔn dial ran tɛɛr yɛ. Lakin mi ci rɔ sacrifice bi na lɛ rɛ kä lɛ ni jɛ biɛ cuɔm ni guethdɛ. Ci bi cuɔŋ kɛ wee ca wee mi nan cɛ tɛkɛ riɛ mi nan ci nyin kä cuɔŋ nɔ. Ŋua dial bikɛ jiɛ kä bikɛ gɔw. Thi mi la bä pe. Nɛ duran mɛ kɛ jaŋ mi ka ba biɛ thun kɔn. Cuɔ rap duun jäŋä dee rap biɛ thun, biɛ thun kɔn. Duun jäŋä ɛn gaa rap man kɔn ca yiɛn bikɛ luny kɔn kä duun jäŋä biɛ thun kɔn. There is no need ba la wiɛn kɔn duun jäŋä mɛ bɛy bi rɔ yɔr kä bi rɔ yɔr thin ca jiɔ ba imu yio̱w kɛ la bi riŋ bi käm ni yio̱w dollar kɛ la bi rɔ go̱r hotel bi wurɛ kɛ la ŋän bä rɔ against people. No, it's not. Ɛn duŋ go̱o̱rä kɛ wä bä riŋ Juba dee pany bä wä te position, dee wä te position run, so what? Lakin cä Nuäärä bany piny. Nuäärä cakɛ bi bany piny. Ma bä kɛ bany dee dɔaar kɛ wä bä mi̱th ŋän kärɔadä. Ŋot ɛ bä li̱w bä yɛn mi̱th kärɔadä ŋot ɛ bä li̱w. There's nothing mɛ niw kä ŋä. Ɛŋu mi ka cam ta̱a̱ kä America mɛ dee pany miɛth, ɛŋu mi ka cam, ɛŋu mi ka nɛn? Ɛŋu mɔ niw? Cä te kä Sudan. Cä te kä South Sudan, cä te kä America, ɛŋu mɔ niw? Cä te rul bucnä, ɛŋu mɔ niw kä ŋä? Cä wä Kenya, cä wä Uganda, cä rul ŋuan, cä jäl, ɛŋu mɔ niw kä ŋä mɔ? Ma bä wä nyɔk ɛ jiäk mi leny ti cä jiɛk wal kä ɛŋu? What is new? Dollar a pany kapä jɛ every week kapä kɛ yɔ, ɛŋu mi mɔ niw kä ŋä? Mɛ dee di̱t kɛ lɔc jɛ nɛ bɛ wä jiäk di̱tdɛ. Duɔ̱ɔ̱r ma kä riɛ, ma kila kɛ ti dumɛ mɛ kila kɛ lɛ diam thin, ɛŋu mi wä jiɛ? Ɛn kam kɛ ji̱ rak kɛ tiɛr moc kɛ ji̱ mi̱eth ji̱ tiɛr ci nyan dee ŋä riäŋ. Riaŋ kɛ tiɛr in duun yɛn kuiyɛ, kä yɛ muam kä kɛɛl, kä yɛ nyuɛ yɛ duundä. Dhɛn wä bä go̱o̱r duŋ radiɛn mɛ wa lip ni ba pɔr cu thok rɛŋ ni cuɔk thok dee luŋu. Dɔ̱ŋ cuɔk rɔ thok go̱o̱r thim ni riɛŋ aidi. Ŋän ɛ ŋän wur ma ta̱a̱ kɛ riɛt, ma cɛ lar ni bɛ lat. I don't run away from it. Mark my word, ɛ ŋän wur mi jiääk. Lar ji̱ thok mi ɛn gaak ɔ ni ji̱ gaak ram mi jiääk. Nɛy ti kɔn ŋa̱c ŋä tëë pi̱i̱th ni kɛɛl i̱ jiö mi gaak kɛ dee ɛn tɔŋ ci gaak ram mi jiääk. I don't back down. Cieŋ duun a la wä back down kä ba moc duɔ̱ɔ̱r, cɛ position dee back down. Cikɛ yio̱w duɔ̱ɔ̱r a dee back down. Cikɛ wä bä back down kɛ wä nɛnɛ. Bä ruac pälä kɛ wä ca ŋä moc threat raan bi na. So what? Ci kam ŋu li̱w nhiamdä. Mɛ biŋä threat biŋä na ci kam li̱w. Ŋa̱c jɛ wä cia na jɛ kä America mɛ cia na jɛ kä Europe mɔ na threat cia na jɛ kä nikä. Ba ram mɛ wa wä ŋic. Bɛ report thiɛ kɔn wä ti FBI ba kä cä kä kän bɛ ni ŋä. Mɛ wɛ bä dee bi bɛ ni mamä ŋä. Jalä mac rɛy thor biɛlɛ mi wee bu ram ba bar ba bar ni jɛ. It's very simple. Kä America mi kɔŋ in self defense. I don't ka ɛ bärä ŋä kɔŋ bärä ŋä jɛn kɛ kɔŋ go̱rä bɛ ŋä bärä jɛn kɛ gurä ŋä. Bɛ ŋä ram ɛ gurä ŋä and then ba telephone ɛ kanɛ math. Ta dun a tuany rɛy thor biɛl. Wee sa telephone ta dun tuany rɛy thor biɛl. Thor biɛl mɛmɛ jɛn in guɛ jɛ ma kamera yɛn in kɔla ŋä yɛn in wee dɔŋ la den ɛ ruac ni ŋän baŋ jɛn in ar biɛl ɛ cäŋ yi ben ni walɛ. Ɛ tɛk ma bi bɛ go̱rä idɛ. Jɛn ni kamera wi̱c jɛ gɔaa kuɛ jɛ gɔaa jɛn ni kamera. Tɛ kamera jɔw tɛ kamera nhiam. Ɛ ji̱n bi bä rɛy thor biɛl tɛ bi bä go̱r jɛ rɛy thor biɛl. Kɛ ji̱n nɛ thor biɛl bi nambara bä go̱r kɛ bi nambara bä gɔ̱a̱r piny kɛ bi wil thor biɛl. Bɛ i̱ käp käric bɛ i̱ naŋ ni guäthdiɛn mia kui̱nä. Ba thur wun nɔɔni guäth mia kui̱nä ba i̱ bä ɛ ba i̱ cuɔ ba i̱ käp bol i̱ ŋuɔ̱t ɛ ka inä nɛn. Don't play game. Ci ŋän ɛ easy man. Don't play game. I'm not easy man. Jɛ la̱t ji̱ gɔaa. Not a easy man. Cuk wi̱c ni ŋän ɛ ŋän simple ŋa̱c jɛ kuɛ ram gak ŋä kuɛ ji̱ tɛ̈rä kuɛ ŋa. You wasting your time, my brother. Aŋa ram I don't play games. Mɛ ŋa̱c jɛ ta̱ ko̱r kɛ raan la jalɛ kɛ munɛ kɛ cueet jalɛ kuak diaal. I don't. Ca gua̱n tɛ̈r ca ignore. Yɛn gat tɔn ɛ ben giɛr ɛ ignore mɛ gua̱n tɛ̈r. Ca gua̱n tɛ̈r ca jɛ ignore. Ŋa̱c ca̱a̱p kɛ ɛn kumɛ ja̱a̱nä, ŋa̱c ca̱a̱p kiɛn ɛn ja̱a̱ŋ, ŋa̱c thokdiɛn ɛn ja̱a̱ŋ, ŋa̱c ɛ nyin kiɛn ɛn ja̱a̱ŋ. You will never mislead me. Ciɛ bi jɛ. Wä go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱r ku ti kɔ la mi bia rɛy bɛ mɔ yɛ kɛ try kɛ hotel bikɛ wä luɛŋ ta̱a̱ rath thi̱n. Kɛ bikɛ follow, bikɛ mar ni kan, bikɛ thɔr, bikɛ ŋa̱c, i̱ thur guɛ mɛn ta̱a̱ rath thi̱n. Don't play with the wrong, you play with the wrong person. Cä jiök. Tɛrɛ tɛr, tɛr wurä. Tɛrɛ yɛ tɛr mɛ simple, tɛr ram na la tɛrɛ, hɛ, gönɛ position, mɛ position, kala bi na wurɛ tɔɔk ɛ peace, hɛ, peace, hɛ, thilɛ ŋu ka mɛ dan kɛ ja̱ŋ, hɛ, tanɛ kɛ peace, ja̱ŋ ɛ dämandan, ja̱ŋ cɛ dämar, ja̱ŋ cɛ na nä, cɛ dämar, cɛ na nä, cɛ wunä nä, kä cɛ ma nä kɛnɛ ka, cɛ dämar. Dämuɔr cɛ ram nä män kɛnɛ ka nä nyi muɔr cɛ dämuɔr, no. Cäŋ a ji̱n gat dämä nä na dee jiö jiäk i̱. Kuɔnɛ i̱ nä tekɛ nɛkiɛn. I'm not here to play game. Ci mi jiɛ cäp bɛ kui̱ŋ wi̱i̱du. Jɛn dee lar yieen. Jɛn cuɔr ŋä la kɔtɛ. Ɛn cä go̱r kɛ gaatdun. Ta̱a̱ gaak kɛ ja̱ŋ. Cɛ kɛ jiäŋ ji̱n gat wä ci päl kɛ cä ciötdu bi nyɔk kek ni walɛ mɛ cä ciötdu bi nyɔk kek. Lakin mi wi̱i̱ mi wa video ni ku wa jɛ kä ŋa̱r bäkɛ wä jiɛ gueth bäkɛ jiɛ thin wa jiɛ wun nɛ ŋut i̱ gɛ mädä. Yes. I will run after you. Ba tɛm nɛ walɛ mɛ mi ɛ thuk du nyuuth kä cɛ sabab du wä ji̱n ɛ ji̱n la ji̱n ɛ ji̱n kä kumɛ thilɛ mi latdä kɛ ji̱. Cu ji̱ ram nan mi ji̱n mu jɛ protect ji̱n cɛ ɛ ji̱n kä kumɛ bikɛ jɔɔc kɔn ɛ banɛ jɔɔc ɛn raan kä kɔn bɛ jɔɔc. Ɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ lɛl iŋu ɛn raan kä kɔn bɛ jɔɔc thim ci bi jɔɔc. Mi wa mɛn na lɛ mɛr na nɛ ŋän dɛŋ bä jɔɔc mɛr na na. There is nothing ta from 2014. Nuɔrɛ ciɛ marɛ from 2014. Mɛn cɛ ŋɔl dee ku mɛn yɛ ci daa kän ka wä rɛc. From 2014. Wɛ kɛn video kä daw kän thilɛ ram mɔ ja̱ŋ kɛ ram ji̱ mɔ ruac mi go̱o̱r ŋä dee tuak bi bɛ ba i̱ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lo̱o̱n kɛ. From 2014 till now. How many years? Yɛn ca ŋä liŋ kɛn ji̱ Jubɛ, yɛn ca kɛ nɛn. Ram a independent man. Tɛkɛ nyin kä ti ŋa̱c yɛn ca bä lan kɛ social media. Duundɛ yɛ go̱r yio̱o̱nä kä cɛ go̱r position. Duundɛ wee a nuɔrä na, ma nakɛ nuɔrä ba jɔl kɛ lat. Riɛk dä riɛk nuɔrä. Ma nakɛ nuɔrä ba jɔl kɛ lat. Kä riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱k ta̱a̱ tëëk kä bɛ thuɔ̱k ta̱a̱ thi̱n. Kä bi ɛ thuɔ̱k ŋän kɔn ji̱n, ji̱ ram mi gui̱i̱ŋ ɛmɛ. Yɛn in nhɔaŋ ŋät la gui̱i̱ŋ ŋät ti bi ɛ thuɔ̱k kɔn. Cɛ rɛ bi puɔ̱th thuɔ̱k lɔrä. Bia duɔth mal. God bless you. Muɛŋ kɛ last time. God bless you.